Ӗҫри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн наградисем. Ҫулталӑк вӗҫленнӗ май тӗрлӗ тытӑмра хастарлӑхпа, ӗҫченлӗхпе палӑрнисене правительство ҫуртӗнче чысласси ырӑ йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал ҫак хисепе Чӑваш Енре пурӑнакан 25 ҫын тивӗҫрӗ. Кайӑк хитре тӗкӗпе, этем хитре ӗҫӗпе теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑш чыслав залне пуҫтарӑннӑ пултаруллӑ хастар ҫынсем ҫинченех. Вӗсенчен кашниех республика, Раҫҫей ырлӑхӗшӗн тӑрӑшать. Хисеп хутне е тав ҫырӑвне тивӗҫес тесен чи малтанах профессире ӑста пулмалла. Ҫак енпе Николай Волков электрослесарь та палӑрса тӑрать. Вӑл Шупашкарти 2-мӗш ТЭЦа ҫӗнетес ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ. Арҫын Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн тав ҫырӑвне тивӗҫрӗ. Мана килӗшет ҫак ӗҫ. Ҫавӑнпа та эп хамӑн пурнӑҫа, хамӑн ӗмӗре ҫак энергетика ӗҫӗпе пӗрлештертӗм. Ӗненес те килмест, что ҫакӑн пек Путин подписӗпе мана благодарность панипе ӗненес те килмест, чӑнах та. Мана вӑл питӗ пысӑк чыс, конечно. Хисепе тивӗҫнисен шутӗнче Чӑваш Республикин ҫамрӑксен театрӗн ӗҫченӗ Ирина Архипова та. Чӑвашсемех эпир, ыр ҫынсемех эпир. Чӑваш анне пире савса ҫуратнӑ, чӑваш атте ура ҫине тӑратнӑ, чӑваш ҫӗрӗ парнеленӗ хӑйӗн ҫӑкӑрне. Театрта ҫӗре яхӑн роль калӑпланӑ сцена ӑсти Чӑваш халӑх артисчӗ ята тивӗҫрӗ. Паллах, пӑлхануллӑ самант, мӗншӗн тесессӗн Ҫӗнӗ ҫул кӗтсе илме хатӗрленетпӗр. Хамӑр мӗн пурӑнса ирттернине пӗтӗмлетӳ тӑватпӑр. Ман тивӗҫ кӑна мар ку, пӗтӗм театрӑн тивӗҫӗ, мӗншӗн тесессӗн пӗччен сӑнар калӑплаймастӑн. Унта, паллах, санпа пӗрле сан юратнӑ ӗҫтешӳсем. 2023 ҫул йывӑр пулчӗ, ҫапах та 2020 ҫултах тӗрлӗ тытӑма ҫыхӑнтармалли меслетсем шухӑшласа хуни пире ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме тата экономикӑри кӑтартусене ҫирӗплетме май пачӗ, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.